no hai lam sogo ani wai ti senalo norong i sikangni a love story puito bai imangni love story no khana kha khlayo ang tini ke boni part tu bai phekya tabo khanai nai di friends song puito ka khoroksa businessman te imang ka khoroksa job khlai tongo hai fano boro khorong nei no hamja tonglayo phia ba imangni friends ro bono khoroksa sala job khlai nai bai kaina hanai kok already laija o sala job khlai nai ni guardian ro bai te o job khlai nai sala bo imang no markina hamjago hai pano imang saka bini amano okko khanawoi bono oino sala bai kaina himano imang khai hini saka ane hamjama sala tongo nei apro bini ama hai hini sungka onini hamjama sala ke tam khlai ba nei imang hai hini saka bo khoroksa businessman te belekeno borokaham aboni yagolo bini ama hai nei sao nai di nung khoroksa saikiri khlai tongo nung bo nung hai no saikiri khlai nai nuna nango aboni bagui no joungni ni bagui saikiri khlai nai selabai nono kaina hanai kok laija nung ini no o businessman khlai nai selano bogui thangdi hayake angsi thei thangsinai o selano kayake asungno ang sao